الهدف من SOS Coaching هو متابعه الشخص لتحقيق الذات ديالو. هاد l'accompagnement, il est aussi bien physique que moral. كنعاونوا الشخص باش يكون مزيان في جسمه ومزيان مع نفسه. هاد l'accompagnement كيبدا اولا كنصحوا هاد الانسان وكنعلموه كيفاش يتبع حمية صحيه. هاد الحمية, elle est adaptée à chaque personne. Ça dépend de القامة ديالو, ça dépend de العدد الكيلوات اللي بغا يضيع, ça dépend de l'activité physique ديالو. Parallèlement à ce suivi physique, كنعاونوا هاد السيد dans un côté moral et psychologique. هاد le suivi, il est assuré par des coachs professionnels et personnels كيعاونوا هاد الانسان باش يتاخذ واحد الثقة في النفس، لان يمكن نخدموا معاه من الناحية الحميه، من ناحية الجسم ديالو، من ناحية l'exercice، ولكن الى هذا الانسان ما عندوش واحد الثقة في النفس وما عندوش واحد الرغبة باش يوصل للهدف ديالو، هاد les efforts كاملة, il est en vain. سر نجاح هذا البروتوكول هو ان مع اتخاذ هذه الحمية وتتبع هذه الحمية و l'exercice، هذا الانسان كيحقق هذا الضعف في وقت قصير. هذا لان une fois que خدمنا معاه le côté moral، خدمنا معاه انه يتقبل نفسه، خدمنا معاه الثقة في النفس، كيجعل ان هاد les résultats يبانوا في واحد الوقت وجيز جدا. Parallèlement، ان هذا الانسان كيحصل على الجسم اللي كيرغب فيه، نحاله وصحي. Parallèlement، كيحس بانه هو اكتسب ثقة في النفس، اكتسب تحقيق الذات. Ça veut dire que هذا الانسان كيحس بروحو انه هو bien dans sa peau، ماشي غير من الناحية ال physique mais aussi من الناحية morale. الطريقة اللي كنستعملوها هي باش كن accompagner يو هذا الانسان aussi au niveau psychologique. مثلا حنا عندنا الاكل ماشي هو غير ميكانيكي، الاكل راه il est lié à nos sentiments. Ça nous rappelle الاكل, c'est un entourage, ça nous rappelle des moments d'enfance. كاين الناس اللي عندهم العلاقة مع الاكل, c'est un remède pour soulager d'autres souffrances. كاين الناس اللي حين كيتعصب كياكل، كاين الناس اللي حين كيحس بالفراغ كياكل. حنا كنعاونوهم باش هاد les situations يتغلبوا عليها، كنعاونوهم باش يتحكموا في الجسم ديالهم ويتحكموا في الرغبات الاكل ديالهم. عندنا واحد un autre volet qui est جانب المكياج. السيدة حين une fois que elle a l'aspect اللي بغات physiquement, elle a acquis de l'auto de confiance et de l'estime، حنا كنعاونوها pour lui donner des outils، كنعاونوها comment se maquiller، كنعاونوها comment se mettre en valeur، parce que هاد الحاجات كاملين كيعاونوا باش الانسان يحقق الذات ديالو، باش يزيد في الثقة ديالو، باش يزيد في الثقة ديالو ويزيد في sa conception de soi و l'image qu'il reflète pour les autres. Il y a un groupe de femmes كنتجمعوا، كنجلسوا dans une ambiance familiale. كل وحده elle nous expose ses problèmes, ses blocages، و ça aide même les autres personnes à savoir que هاد les blocages و هاد les problèmes, c'est pas quelque chose de individuel, qu'on n'est pas tout seul, qu'il y a beaucoup de monde qui sont les mêmes problèmes. Il y a une ambiance de convivialité. On fait d'abord, on fait des ateliers vraiment pratiques. On peut amener un cuisinier pour nous donner des recettes diététiques. On ramène une maquilleuse professionnelle pour leur donner des astuces pour se mettre en valeur. كنجيبو, on peut ramener un réflexologue, كنجيبو des coachs, des psychologues. باش c'est des petits ateliers mais vraiment très familial، باش السيدة كتحس vraiment bien entourée, bien encadrée et les résultats, زعما, c'est vraiment très efficace et très rapide.